riso nimso atilong aphan kedo-an aphan neli ring aklongsi pen kachinghon lapen kachesong akardom pajir-iklo, kardom. To, pini jasemet pet ke amohet atum anut anut along pen lam arjudun longlo, mohet ilitum along youth wing ove kimi asong jalo, Sensing Bey kehai amohet atum mo than pon atum ning dole pini. Amang chekok bolam he. Oh. Neli ta neli nang chekok pipi. Amatsi neli si ning pheto he. Chuhet lang neli nang theklong. Non kevangji a-council election ke itum haijetji pu. Lasi neli bang ke kachekok si ke-ong, lasi la chekok vekji pu bang si neli ta ning phelo. Lasi moson la ateplong ahut mat la long kedok dok ahut opor bang chok selo. Oh, lasi mo long pin an long long an si ilitum ke ahut nangpo lasi. Ha 2019 aningkan pen ilitum kachepatduk. Pining an, chuning an la Kathar sar kethur ahut an abang ke ilitum along neli along than pon nangkoklo, chini nangkok ke di, ining kethe do nangkok ke. Long 26 angbong pen long 9 ke ilitum hai-etlo donmarli atum, lale ning chipilo. Lapen neli than pule thokpo, council kachariji aphan ke seat 14 lapen 15 te kethirlo. Lasi non ilitum seat pho jo long 9 hai-etlo ke di. Non long pho le ilitum karlen theklo pulo tangte anpar ke council ke ilitum si charipo, ilitum angbong si a-CEM a-EM ta daksi dopo. Lale ning chipilo. Lapen Jaipong along mei kebilo pulo tangte neli ta nangchetongdun si ke-onglo. Dak abang ke neli chinghonpik lapen nangtum chinghonpik pu abang ta ning thepik. Alo Jaipong pu kapilonglo pulote neli ning arlo ke abang ke son alam, eson abang ke nangtum chinghonpik lapen neli ta chinghonpik, ethelo lapen son alam abang ke ning kedodong abang ke kedamtang MP election ahut dak abang meeting pachetong prum. Ihin abang ke BJP meeting, ihin abang ke, ihin abang ke APHLC meeting. BJP meeting along ke tangka ta do, gari motor ta do, angkol do thailo, helicopter ta dolang, gari na kalang ri. Seta aphai ke-ong abang ke APHLC along, kali ma kalang. Lasi lapuson ke along kape thilong le pinang donmarli atum. Lason meeting pachetong prum pachetong prum pen aphai ke-ong nang pu ke dak Jaipong ta elong lailo. Ning thepik. Lasi labangso alam abang ke neli ning dodong si dolo lapen ning thepik non kevangjilang an seta mena atum nang-arjapdun thipji pusi neli ning thelo. Lahelo kechengsi alam lo. Lapen non ilitum song kachari alam alun chethan pon nang donmarli atum. APHLC asong kopi athe si kaparjap, kopi athe pensi pini arni anta ilitum karjap thip ba laso alam abang itum ining akut akam chibibe pin pen itum pithir krong la itum bilo na. Labang ke lahelo, non Karbi Anglong arlo kopi apotsi monit atum keduk kesung chechak nangvaret. Laso keduk kesung chechak nangvaret ke lahelo, kachari atum Karbi Anglong lang penene. Komat atum aphansi lang paphrang nangji ma, halaso alam abang ke thangta chinine. Dak monit abang latum abang ke longri ahem pu komatlo, hala abang chinine. Karbi atum sarpalamthe do, eso ke rapchi ur bang aso si karhidun pu aparlamthe do ke di. Pini abang ke Karbi Anglong arlo kethekdunlong abang ke council kachari atum pini ke Karbi aso, Karbak aso lapen Inglong aso atum aphan abang ke rap urkok asonsi neli theklong. Kosonsi rap ke-urkok ma pulo tangte, atumi he nelitum meeting damlo Singhason a constituency arlo ha Langchitung de. Langchitung pu along abang ke mobile a network ave. Na chingki un-e. Hala lake mobile ke thengbeng ateng thang lang thai avelo. Network thang avelo. Anke nangtum mathatha, hala chuhe le chehang jo laso. Langpi, lang kejunji avarsai aphan pi pulo council pen ring pilo. Hum pharo bak doma. Oh, hum pharo bak aring pilo. Anke kopilo nangkemanthu abang ke Mohon Tisso akehai atum nangsi contract kadokave enlo, amat aring abang hutlo, lang longle pu amat pijut kok. Huthedet. Puthot dordelang pulo ako tangka pithulilo council pen. La ta ako lang longle pu pijutkok. Lasi hala keduk kelak atum kejunji alang apharman along ta tangka chongtipdun hailang pu atum la pathepikji lake. Keduk kelak atum adi kachongsi atum la papethenei atum lo lake. Lapen dak ta neli arjulonglo kedamtang aningkan lang kethe rang pu dei. Lang kethe ranglo, lang kethe pen kepho arat atum dolo. Amat tangka kelong apor pu abangke lang kethe pen kephophe atum mang alongthu, hala kepho atum mang alongthu the pu pu. Hala lake kopi along lake, tarlip pame nangji. Lason dopik le Karbi Anglong arlo, hala, tovarpi pulo la tovarpi laso la, humki dam tovar do mati la jo, highway pu he. Laso tovar kevang ahut ta, komatne komatne atum abang neli theklong abangke ha longle along, tiso hem don do, hidi along le chiri kep do. Amat atovar abangke la kedam ne tovar abang pu hidi hapet lo ho. Amat la hidi hapet ma la hidi arjon ne pondetlo. Hidi arjon pondetlo. Anke non ke longle anam chelong nangpo ke dei. Longle anam kelongthu abang kelong nangji abangke tiso hem asor. Alongle anam kelongthu abangke Phangcho hem asor. Jo lapuson. Si Karbi Anglong arlo lapuson ketheklong nang ke ning dukpik. Lake kachari atum kamatha kapasikse apotlo. Langkri nangji ke dei. Komatlo keso ke ke. Apo keso ke neli adoi pi nangji than pute pulo lake. Jo lasonsi Karbi Anglong abangke dambom non theklong abangke. Anke non het jonglo. Mo het le neli pule PGR pu he. Halaso a-PGR along ta ajahak akorte atum abangke areng solo aphu aplang along pen abijang anglo. Tangka kelongdunthu abangke chesongdunde pir atum longthulo. Areng sodunde pir atum longthulo. Lasi dak ke pirthe along lapen anpar katherak meme ke avelo. Hala areng ta sodunde akam along dunde pir atum pusi kacho-endun hai ma tangka ta. Kedo kalang kecho ta therak ni, angsu ta do ni, laso kecho, akecho ke lake. Si Karbi Anglong arlo kachari kachalon atum kamatha kaparsikse ajoine pen lapuson dopik. Lasi keron kebak along ta theklongji non agriculture pen pupo ason ason dopik ke tractor doji, pine power tiller ko hai kebai aphan doji, kopine tilpar pu doji, kopine han an achili doji. Anke mo apor nanglelote la achili kelong ta sai katiki ke atum. Tractor kelong ta sai katiki ke atum. La badam tang hopi ne so achili kelong ta katiki ke atum si longji. Ne parlin thailo. Komat aphan si kipi nangji ma laheihui ke thangta pangthek thepinlo. Si don